Shalom bakunzi bacu, ubuntu bwa Kristo Yesu bane namwe. Ndabakunda ngene muhora mukurikira ibiganiro byacu. Imana yacu ibahezagire cyane, mushikare kubisangiza abandi. Abataragira subscribe muyikore. Yesu abahezagire. Iki gitondo, uyu munsi, aho vyo kumvira rino jambo ryose, amasaha yose wumviriza, ndashaka ndakubwira rino jambo. Imana iguheza umutima wo gushima. Ndashaka tuvuge hejuru yo gushima Imana, gushima, gutunga umutima ushima Imana. Dusome Zaburi 103, umurongo wa mbere. Mutima wanje, mutima wanje, Dawudi yabwiye umutima wiwe: "Mutima wanje, himbaza Uhoraho, namwe ibimbamwo byose mushima izina ryiwe ryera." Bene data, nimba ari isengesho rikora ku mutima w'Imana, nimba ari isengesho riza rinezeza Imana, nimba ari isengesho riza rideranje Satani mu buzima, mu byo akora byose, ni ubuzima bwacu bwo gushima Imana. Igihe turi ko turabwira Imana ubukuru bwayo, igihe turi ko turasubiza amaso yacu inyuma tukibwira ibyo yadukoreye, haleluya, ni iby'igiciro cyane gushima Imana. Ariyo Zaburi ivuga ngo gushima birakwiriye ngo kandi birabereye. Haleluya, gushima birakwiriye kandi birabereye. Umutima wanje, himbaza Umwami wacu, namwe ibimbamo zose mushime izina ryiwe ryera. Ndakwifurije ubuzima bwo gushima. Uko uvyutse mu gitondo, banza uririmbire Imana ishimwe. Haleluya. Mbere y'uko uryama, mbere y'uko ugenda ku murango, imenyereze ubuzima bwo gushima Imana. Biraryoshe gushima kandi birakwiriye. Satani ntakaza kwereka ibitaraba, aza kwereka ibyabaye. Ntaza kwereka, aza kwereka ibitaraba, ariko hari byinshi Imana yagukoreye. Hari indirimbo ivuga ngo biriho byinshi byinshi byatuma ashima Umwami wanje, Umwami wanje yangiriye. Umurongo wa kabiri ukavuga ngo mutima wanje, himbaza Uhoraho, mutima wanje, himbaza Uhoraho. Haleluya, mutima wanje, himbaza Uhoraho, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Haleluya, hari ibyiza Umwami wacu yatugiriye. Haleluya, umutima wanje we, himbaza Umwami, ntiwibagirwe, ntukigere wibagirwa. Muvandimwe, ndagusengeye, ntukigere wibagirwa ishimwe ry'Imana ku buzima bwawe, ntukigere wibagirwa ishimwe ry'Imana ku buzima bwawe. Mutima wanje, himbaza Umwami, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Hari ibyiza yatugiriye. Kubyuka kwacu ni ibyiza yatugiriye, guhumeka. Haleluya, hari ibintu byinshi yadukoreye tutamusabye, hari ibintu byinshi yadukoreye tutamusabye. Mutima wanje, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Haleluya, mutima wanje, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Hari ibyiza yakugiriye. Fata umwanya umushimire, fata umwanya uririmba ishimwe ry'iwiwe, fata umwanya uvuge gukomera kwiwe. Umviriza rero umurongo wa gatatu ngo niwe aharira ibigabitse byawe byose, agakiza n'indwara zawe. Mushimire, niwe aza guharira. Twebwe turi abanyabyaha, niyo twiyumvira iyo tugenda, ariko ngo azaduharira ibigabitanyo byacu byose, azaduharira. Haleluya, yamara kuduharira akadukiza indwara. Oh haleluya, akadukiza indwara. Mushimire mwene agukiza indwara, mwene agukiriza abana, mwene agukiza. Haleluya, agakiza indwara zawe zose, agahaza ubugingo bwawe ibyiza, akaguhaza ibyiza mu kubaho kwawe. Haleluya, niba azaduhaza ibyiza, niba azaduha ibyiza, Mwami wacu, reka tumushimire ku byiza azaduha. Haleluya, azaduha ibyiza byose dufise, niwe wabiduhaye. Hari ijambo nkunda mu gitabo cyane cy'Abaroma, Pawulo yavuze ngo byose biviwe, ngo kandi bikaza nawe. Mureke tumushimire, iwe biza biviwe, yamara akabiduha, reka tuyishimire. Haleluya, akaduhaza ibyiza mu kubaho kwacu, azaduhaza ibyiza, akaduhaza amagara meza, akaduhaza indirimbo sha, akaduhaza impundu. Tumushimire. Haleluya, akaduhaza ibyiza mu kubaho kwacu. Haleluya, agatuma usubira mu busore busha bumeze nk'ubw'inkukuma, ugasubira kwiyibura mu nkomezi nshasha, uza wiyibura mu nkomezi nshasha. Umurongo ukurikira ukavuga ngo haleluya, agahaza ubugingo bwawe ibyiza. Haleluya, haleluya. Umurongo wa kane akavuga ngo agacungura ubugingo bwanje ntibuje mu mahonero. Haleluya, agacungura ubugingo bwanje. Ndagushimiye Mana kuzucungura ubugingo bwanje ntibuje mu mahonero. Yaheza akakwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'igitsiba. Oh haleluya, agacungura ubugingo, niwe azacungura ubugingo. Mushimire, niwe azacungura ubugingo bwawe ntibuje mu mahonero. Yaheza akakwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'igisibo. Yaheza akakwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'igisibo. Oh haleluya, agacungura ubugingo bwawe ntibuje mu mahonero. Paulo yaravuze ijambo ryiza mu gitabo cy'Abaefeso, igice cya 5, umurongo wa 19. Aravuga ngo mubwirane zaburi. Dore indirimbo tugomba kuririmba: tubwirane zaburi n'indirimbo z'amatazirano y'ibyamwembe, muririmba mucurarangira Umwami wacu mu mitima yanyu. Imitima yacu izigenda iri kuyacurangira Umwami. Haleluya! Umutima wawe ntukaze ugendamo abantu, umutima wawe ntukaze ugendamo imyidogo, umutima wawe ntukaze ugendamo amajambo mabi, umutima wawe ntukaze ugenda, umutima wawe uze ugendamo indirimbo. Mubwirane zaburi, haleluya, n'indirimbo z'amatazirano y'ibyamwemu, muririmbire Umwami wacu mu mitima yanyu. Imitima yawe, ndagusengeye ngo umutima wawe wuzure indirimbo, umutima wawe wuzure ishimwe, umutima wawe wuzure impundu, umutima wa, oh, haleluya, oh haleluya. Paul yavuze ijambo ryiza cyane ryankoze ku mutima: mubwirane zaburi, mubwirane zaburi. Haleluya! Ayo ni makuru meza dukwiye kubwirana abana b'Imana. Tubwirane zaburi n'indirimbo z'amatazirano y'ibyamwemu, muririmbira mucurangira Umwami wacu mu mitima yanyu. Imitima yacu izigenda iri kuracurangira Umwami, imitima yacu izigenda iri kuravuga gukomera kw'Imana. Ndakwifurije ubuzima bushima. Iyo umuntu ashima, yamasa neza mu maso, yamana umunezero, yamana amahoro, nta kimuhagarika umutima. Haleluya! Ishimwe. Ndakwifurije gutunga umutima ushima, ndakwifurije gutunga umutima ushima. Umurongo wa 20 uzuvuga ijambo ryiza, uravuga ngo haleluya, Imana Data wa twese muyishimire byose iminsi yose. Imana Data wa twese, Imana Data wa twese muyishimire byose iminsi yose, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Haleluya! Imana Data wa twese tuyishimire byose byari iminsi yose, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Tuyishimire byose, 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 tuyishimire byose, haleluya, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Reka tuyishimire byose, haleluya, tuyishimire byose yaduhaye. Mureke tugire umutima wo gushima, twimenyereze ubuzima bushima Imana, twimenyereze ubuzima bushima Imana. Dukure imyidogo mu kanwa kacu no mu mitima yacu, dukure abantu mu mitima yacu, dukure ikintu kitari Imana muri twebwe. Imitima yacu tuyuzuze amashimwe y'Imana, imitima yacu tuyuzuze amashimwe y'Imana. Haleluya! Imitima yacu yuzure amashimwe y'Imana, imitima yacu yuzure amashimwe y'Imana. No mu gihe imiryango yugaye, no mu gihe uri hagati y'impome, mu gihe utari kurabona inyishu, shima Imana. Mu gihe ubuzima bwawe uri kuravuga: "Mana, ni gute bimeze? Ubuzima bwaje bumeze gute?" Nuko nyine naho nyine uri, urakeneye gushima Imana. Reka dusome ino nkuru. Pawulo na Sira bugaraniwe i Filipi, bakubiswe, bafunzwe, bamerewe nabi, bafashe amaguru yabo n'amaboko barafunga mu gicuku. Haleluya! Ngo barabwirana ngo yuko ko batafunze akanwa kacu, reka dushime Imana yacu, reka tuvuge gukomera kw'Imana yacu, reka turirimbire Imana yacu ishimwe. Reka some uyu murongo mu Byakozwe n'Intumwa 16, umurongo wa 25. Maze ngo mu gicuku Paul na Sira bariko barasenga, baririmbira Imana, izindi mbohe zirabo. Bariko bararirimbira Imana. Bariko bararirimbira iki? Bariko bavuga gukomera kw'Imana yacu. Gushima Imana no mu gihe ubona ko atari igihe cyo gushima, ugashima Imana. Bari hagati bafunzwe, bari muri prison, ariko ishimwe riraduka ribwina mu mitima yabo, rirazamuka. Haleluya! Ngo isi iranyiganyiga cyane giturumbuka, bituma amatanguro y'inzu y'ibohero anyiganyiga. Ako kanya inzugi zose ziruguruka, iminyororo ya bose iradohoka. Urifuza ko iminyororo idohoka mu buzima bwawe? Imenyereze gushima Imana. Ibyo bimeze nk'inzugi zugaraniye ubuzima bwawe, zugaraniye abana bawe, shima Imana, shima Imana, bwira Imana gukomera kwayo. Haleluya, haleluya! Barayibwira Imana, isi iranyiganyiga. Amashimwe azanyiganyiza isi, amashimwe azakuraho iminyororo. Haleluya! Isi iranyiganyizwa. Oh haleluya! Mungu wetu asifiwe sana. Umva, uwo murinzi yikanguye, abonye inzugi z'ibohero zuguruye, asokora inkota agira yiyahure, kuko yagira ngo imbohe zacitse. Ariko Pawulo asemera n'ijwi rirenga ati: "Ntiwigirire nabi, twese turi hano." Haleluya! Ntiwigirire nabi, twese turi hano. Reka ndakwifurije ubuzima busenga, ubuzima bushima. Ushime Umwami, uririmbire zaburi mu mutima wawe. Yavuze ngo turibwirane zaburi n'indirimbo z'amatazirano y'ibyamwemu. Iyi zaburi yo yavuze ngo: "Mutima wanje, ntiwibagirwe ibyo Uhoraho yakugiriye." Oh, Satani ntakaza kwibagirwa, ntakaza kwibagirwa aya mashimwe. Mutima wanje we. Ntiwibagirwe ivyo Uhoraho akugiriye byose. Niba aharira ibigabitanyo byawe, agakiza indwara zawe, agacungura ubugingo bwawe ntibuje mu mahonero. Shimira uwacunguye ubugingo bwawe, shimira uwaguhaye abo bana, shimira uwaguhaye urwo rugo, shimira uwaguhaye ako kazi, shimira uwaguhaye ibyo ufise byose. Wabihawe nawe, ivyo ufise wabihawe. Ariyo abantu bikubita ku mutima ngo ivyo ufise wabihawe nawe. Kuvyuka niwe wabiguhaye, amaraso yawe aratembera niwe wabiguhaye, uracahumeka, shima Imana. Uri kwa muganga, uri kuranyumviriza uri kwa muganga, shima Imana, shima Imana. Nta kintu na kimwe cotuma udashima Imana. Ndakwifurije ubuzima bushima Imana, haleluya. Ubuzima bushima buzabucagagura iminyororo n'imigozi, haleluya. Tumushimire kuko niwe uzucungura ubugingo bwacu ntibuje mu mahonero, yaheza akatwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'igisibo. Umwami Yesu akwambika imbabazi, ayo mashimwe akuremera irindi shimwe, ayo mashimwe akuremera ayandi mashimwe, amashimwe azarema ayandi mashimwe. Bwira Imana, tunga umutima wo gushima Imana. Reka guma usenga amasengesho warampevye. Shima ibyo yagukoreye, shima ibyo yagukoreye. Reka ndangirize muri iyi Zaburi ya 77. Iyi Zaburi ya 77, umurongo wa 12, 77, umurongo wa 12, aravuga ngo, umurongo wa 11: "Nzovuga ibikorwa by'Uhoraho, kuko nzo kwibuka ibitangaza byawe bya kera." Satani ntakwibagize ibitangaza Imana yagukoreye, ntakwibagize ya accident yagukuye wa munsi, ntakwibagize uko wavyutse amahoro. Satani ntakwibagize, ntakwibagize. "Nzovuga ibikorwa by'Uhoraho, kuko nzokwibuka ibitangaza byawe bya kera. Nzokwiyumvira ibyo wakoze byose, shire umutima ku bikomeye wakoze." Shire umutima wanje ku bikomeye wakoze. Umutima wawe nuje ku bikomeye umwami wawe yagukoreye. Yesu aguhezagire, akuremere umutima ushima, agukuremo umutima udashima, agukuremo umutima udashima. Imana ikuremera umutima, igihe cyose uzuza ubona ishimwe, ibintu byose ubona uzubona ishimwe ry'Imana. Reka dusenge. Nzokwiyumvira ibyo wankoreye, Mana, shire umutima ku bikomeye wakoze. Ndasenze Mana, uturemere umutima ushima, uturemere umutima ushima. Turakeneye kuba abantu bashima. Urakoze cyane, Mwami. Icubahiro kibe cyawe mu izina rya Yesu Kirisito umwami wacu, amen.